Bore da, Gwasanaeth Cwsmeriaid Creision Uned y Ceilio Coch. Gaf i helpu? Cewch gobeithio. Prynes I focs o'ch Creision Uned yn yr archfarchnad ddo. Gobeithio byddwch chi'n cael blas arnyn nhw. Ches I ddim blas o gwbl. Pan agores i'r bocs, roedd llawer iawn o blastig, ond dim ond 2 ddarn o greision. O, diar. Ro'n I wedi gosod y bwrdd yn barod I gael brecwast hamddenol gyda fy nheulu cyn ffarwelio am y diwrnod, ond ro'n i'n siomedig iawn. Mae'n flin iawn gyda fi glywed. Gaf i ymddiheuro ar ran y cwmni. Baswn i'n meddwl wir. Anfonwn ni becyn arall atoch chi, ac un arall am eich trafferth. Dim ond 2? Mae hyn yn ofnadw. Dwi wedi treulio amser yn aros I chi ateb y ffôn, a... O'r gorau, Mr Jones, gawn ni gynnig 20 o flychau mawr o Greision Uned I chi. Wel, iawn. Siwt ych chi'n mynd I anfon y bocsys? Gallwn ni anfon taleb ar e-bost. Argraffwch y daleb a byddwch chi'n gallu casglu'r blychau o archfarchnad gyfleus. Wel, bysa hynny'n iawn. Diolch. Croeso, unrhyw bryd.